Anantañāṇo lokuttamo sabbānamaṃ vibhūsaṇāṇaṅgiko ariyapatho jananāmo gabbhavesayabbujugāmaggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko sabbadhammāpi dhammaṃ saṅgho visuddho varadatthiñāṇo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo sabbānamāpi saṅghaṃ namāmi. Buddhaṃ guṇasāgaraṃ namāmi. Dhammaṃ munirājadesitaṃ namāmi. Saṅghaṃ munirājasāvakaṃ namāmi. Kammaṭṭhānaṃ nibbānābhigamupayaṃ namāmi. Cariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ paccayo no bhante accagamā yathā palaṇṇakarolahaṃ yathā akusalaṃ ye mayaṃ buddhadhammasaṅgha kammaṭṭhānadāyakā cariyā sabbatesu pañcasu ratanattayesu ādicevā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsiṃ ādisvā yathā dhammaṃ paṭikaroma tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu khamantu āyasmiṃ saṃvarisāmanābhūmevā abhikkāmisāma. Buddhapūjā mahātejā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā mahālābhā pūjā yato vuḍḍhī yadidaṃ sāvake pāpatikkante ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ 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 หนึ่ง Saṅghaṃ namāmi. saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidu anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno purisadammasāyuggāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Āmokavacano buddho abhiññāyānusambuddho ciṇṇanurupatto ca dhammena vinayaṃ pajañci. Pariyosayanto manoharaṃ tesotthāro vimoccesi asekkhāya vimuttiyā tathevopapālikāya viññūnaṃ sotumijjhataṃ. Tatra kho bhagavā bhikkhū sabbaṃ bhikkhave ādittaṃ. Kiñca bhikkhave sabbaṃ ādittaṃ? Cakkhuṃ bhikkhave ādittaṃ, rūpā ādittā, cakkhuviññāṇaṃ ādittaṃ, cakkhusamphasso āditto, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Maraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Sotaṃ ādittaṃ, saddā ādittā, sotaṃ ādittaṃ, sotasamphasso tampi ādittaṃ. Kena āditaṃ āditaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā āditaṃ jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyā- naṃ āditaṃ jivhāsamphasso āditaṃ yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi āditaṃ. Kena āditaṃ āditaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā āditaṃ jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyā- āditanti vadāmi. Kāyo ādito phoṭṭhabbā āditā kāyaviññāṇaṃ āditaṃ kāyasamphasso yampidaṃ uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi kena āditaṃ āditaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā āditaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi āditanti vadāmi. Mano ādito dhammā āditā mano āditaṃ manosamphasso ādito yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā āditaṃ. Kena āditaṃ āditaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā āditaṃ jāti sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi āditanti vadāmi. Bhikkhave sutavā ariyasāvako cakkhusmiṃpi nibbindati rūpesupi nibbindati cakkhuviññāṇe nibbindati cakkhusamphassepi nibbindati yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati veda- dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati sotasmiṃpi nibbindati saddesupi nibbindati sotaviññāṇepi nibbindati sotasamphassepi nibbindati yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati ghāna- nibbindati gandhesupi nibbindati ghānaviññāṇe- pi jivhāyapi nibbindati rasesupi nibbindati jivhāviññāṇepi nibbindati jivhāsamphassepi nibbindati yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ tasmiṃpi nibbindati kāyasmiṃpi nibbindati phoṭṭhabbesupi nibbindati kāyaviññāṇe kāyasamphassēpi nibbindati. Yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā kammasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati manasmiṃpi nibbindati dhammesūpi manoviññāṇepi nibbindati manosamphassepi nibbindati. Yampidaṃ manosamphassapaccayā vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati nibbindaṃ virajjati vimuccati vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇācāti vusitaṃ brahmacariyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiṃ pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhusahassassa anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Ādittapariyāyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Etaṃ bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannāpātimokkhasaṃvarasaṃvo Kusalasupasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ anuppavedho anupāgato paṭibhoge ca saṃvaro mattaññutā ca pāṇasmiṃ pantañca sayanasanamādicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsanampi anekapariyāyena uppannattena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ sammadakkhātaṃ samādhi sammadakkhāto paññā sammadakkhātā katañca sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā, iminā pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Imināpi pariyāyena sīlaṃ samma bhagavatā. Katañca iminā pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Idha ariyasambhuppanna Evaṃ kho iminā pariyāyena sammadakkhātaṃ bhagavatā. Katañca upariminā pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Idha bhikkhu sīlavā hoti pātimokkhasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samam sikkhāti sikkhāpadesūti. Evaṃ kho upariminā pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Katañca samādhisammadakkhāto bhagavatā. Itimināpi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Uparimināpi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Katañca itimināpi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha ariyasaṃvussaṅgārammaṇaṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassekaggataṃti. Evaṃ kho itimināpi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Katañca uparimināpi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Idha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicaṃ vivekañca pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicāraṇaṃ vūpasamaṃ ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhisampītisukhaṃ sampajja viharati pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajja sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti yantaṃ sukhaṃ viharati taṃ jhānaṃ upasampajja viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassasābhidhānaṃ atthaṅgamaṃ adukkhamasukhaṃ upekkhā pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā. Katañca paññāsammadakkhātā bhagavatā. Itimināpi pariyāyena paññāsammadakkhāto Uparimināpi pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā. Idha ariyasāvako paññāvā hoti udayattagāminiyā paññāya samannā ariyāya nibbedhikāya sammadukkhagāminiyā sammādeva āsavehi vimuccati sayaṃ. Kāmasāvā bhavāsāvā avijjāsāvā phasitā kho pana bhagavatā parinibbānasamaye ayaṃ vācā handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo vayadhammasaṅkhārā appamāṇā sampatiṭṭhāti bhāsitañcidaṃ bhagavatā seyyathāpi bhikkhave yāni kānici jhāpānānaṃ padajātāni sabbāni tāni atthipatthi samudānaṃ gacchanti atthipadaṃ tesaṃ aggamaggā yadidaṃ mahantatena evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādā samusāraṇā appamādo tesaṃ aggamaggā yatīti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ sikkhāpekkhā bhāvitā atthi sīlā pātimokkha niṭṭhito. Cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanaṃ hiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ navañca vedanaṃ na uppādessāmi yāva bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ nānārammaṭṭhaṃ. Ajja mayā paccavekkhi yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikavedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Anumodāmi. Dāyakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu pāṇino parapatim. Nā evañca catuppaccayā ajja mayā paccave piṇḍapāto paribhutto so paribhogo nāma hosi. Dāyakānaṃ dānaṃ anumo dāyakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu pāṇino parapatim me jīvikā mayhaṃ parapatim parāyanā. Evañca catuppaccayā ajja mayā paccave Yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ paribhoggaṃ nāma hosi. Dāyakānaṃ dānaṃ anumo dāyakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu pāṇino. Parapāti me jīvikā mayhaṃ parapāti parāyanā. Evañca catupaccayā ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so pari nāma hosi. Aho vata bbaṃ cīvaraṃ paṭikūlaṃ, aho vata bbo piṇḍapāto āhāro, aho vata bbaṃ senāsanaṃ paṭikūlaṃ, aho vata bho gilā Kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattiyo samijjhantu. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahā buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ dasakoṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pabbatāne cetiyaṃ supatiṭṭhitaṃ buddhassa paramadhātuṃ sabbaññū iddhināmaṃ sabbehi nāḷādevehi pūjitaṃ namāmihaṃ. Sabbabuddhānubhāvena vinassantu upaddavā saṅkappā me samijjhantu sadā sotthī bhavantu me. รี อาจารย์วีกี่วันแล้ว 4 วันแล้ว จะมาเมื่อใด แกบอกอาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์หน้าเลยนะ ตรงนี้เน็ตเขาทำหยัง นี่ในน้ำทำมายัง ว่างละ วันนี้วันหยุดครับ วันหยุดเขาวันอังคาร แล้วอาจารย์มาสอน อาจารย์ไม่ให้อยู่อยู่เลย ท่องคือที่ไหนแล้ว ผมว่าเน้นนะ ท่องหลักนี่หมดไหนแล้ว ฮะ หมดไหน จะไปท่องคือนะ ท่องตัวที่ไหน อยู่ตรงไหนอะ ได้ เรียนภาคตรงไหนอะ ฮะ ตัวที่ไหน ครับ ตัวเรียน ว่าท่องยัง จบแล้ว ท่องมันจะตี 10 หรือเปล่า มันจะตี 10 เลยนะ ลืมละ ได้ ได้ ห้ามลืมดิ ใจได้ เดี๋ยวท่องแล้วลืมใจ ท่องแล้วลืมครับ จะอยู่ ก็ดูไว้มาตอน ทุกวัน แต่แจ้งแต่คือวันหน้า สองหน้า ไปได้ไหม นอนได้ไหม ได้ไหม ไปอยู่ได้ไหม ได้หรือว่าไม่ได้ ฮะ ไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เลือกเลยอ่ะ ช้าเลย ช้าเลยเนาะ ต้องได้เลยเนาะ อาจารย์ได้เหรอ ไม่ได้ โยมผมก็ได้ มันจบหมดเลย ที่เหลือดีกว่าการเลือกเลย เลือกเลย ธรรมดาเป็นเลือก เลือกดีกว่า มันชอบเลยก็เอาก็ถึงเสียแบบ มันก็หัวข้อเนี่ย ที่ไปเอาผ้าถึงนี่ไง ไปเอาผ้าหลังรถเลย นึ่งผมอ่ะ เอาพัดให้ มีการบนเนี่ย กระดาษ กระดาษของผม มันพร้อมทำให้ผม ไลฟ์ของโยมปิไล โยมปิไล พนมมือพร้อมกันนะ พนมมือพร้อมกัน Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā añjalī. Ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Yamahaṃ vadāmi taṃ vadehi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī abrahmacariyā veramaṇī musāvādā veramaṇī surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī vikālabhojanā veramaṇī naccagītavāditavisūkaradassanā veramaṇī mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī uccāsayanamahāsayanā veramaṇī jātarūparajatapaṭiggahaṇā veramaṇī imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Añjalī vandā abhivā- Añjalī vandā abhivā- Añjalī vandā abhivā- Añjalī vandā añjalī. ร้อยนะ ไม่ดีอ่ะ ยันเน็ตดีครับ อ่อนมากเลยอ่ะ ยันเน็ตดีครับ ครับ ถ้าฝนตกปิดเนี่ยครับ อันนั้น